Koj txiv, ua neeb ua yaig los wb twb thov lawv tuaj ua txhij ua txhua lawm, twb tsis zoo es xyov tes wb yuav ua li cas os. Ab koj niam, kawg tswv yim li lawm thiab tiag, tab sis tseem tshuav ib tug niam tais laus nyob tom ntug zos txawj txawj tso dab pob tawb li. Wb lam mus thov nws tso dab pob tawb saib seb yog ua li cas os. Ua li los mas koj txiv. Ob niam tais lauj, wb tus ntxhais mob mob tau ib ntus no, peb Hmoob kev ua neeb ua yaig ces wb twb mus thov txiv neeb tuaj ua neeb saib ua neeb kho, ua neeb quas ua txhij ua txhua li lawm los wb tus ntxhais tsis zoo li. Wb tuaj no yog wb tuaj thov koj lub dag lub zog tso dab pob tawb saib wb tus ntxhais seb yog tim dab tsi ua wb tus ntxhais yuav mob tag npaum no li os niam tais. Raws li kuv saib mas neb tus ntxhais mus tham tau ib tug dab hluas nraug nyob puag tim ib lub pob luaj pem qaum kev neb txoj kev mus teb os. Yog li los niam tais, es koj puas muaj tswv yim yuav pab tau wb li cas thiab? Me nyuam lauj, kuv los tsis pom qab pab neb li cas thiab os. Tab sis neb lam nqa xyab ntawv mus hlawv rau lub niag pob luaj pog tid seb li cas os. Raws li tus niam tais ntawd hais mas lub pob luaj ces yog lub no lawm xwb ntag. Koj tus niag dab pob luaj ntawm ko, yog hais tias koj twb muaj peev xwm tawm tau los nrog wb tus ntxhais tham, nrog wb tus ntxhais ua nkauj ua nraug, ua rau wb tus ntxhais muaj me nyuam muaj mob, tam sim no tsuas txoj sia ua nruj nriaj nyob tim tsev lawm xwb. Koj cia li tawm los nrog peb tham tam sim no. Yog hais tias koj tsis tawm los nrog peb tham, peb yuav muab rab hlau ntawm no khawb kiag koj lub pob luaj ntawm ko pov tseg kiag ntag, koj txhob tu siab nawb. Koj yog neeg los yog dab, ua cas koj ho yees lub cev ntawm ko los dag peb? Lub cev no yog kuv lub cev thaum tseem ua neej nyob. Thaum ub kuv tau tuaj tham lawv ib tug ntxhais tuaj ua daim teb nram qab ke nrad. Wb yeej sib hlub ua nkauj ua nraug zoo heev li. Los tau ib nyuag ntu tom qab, ces tom qab ntawd txawm cia li tsis pom lawv tus ntxhais tuaj ua daim teb no li lawm. Ua rau kuv nco nws heev li, tsis paub tias lawv tus ntxhais ua li cas li lawm. Ces kuv nco nco nws, kuv kho kho siab, kuv thiaj li tuaj noj yeeb noj tshuaj tuag ntawm txoj kev no ua qab kev luag rau ntawm no, es seb puas muaj ib hnub twg kuv tus hluas nkauj rov tuaj dhau ntawm txoj kev no. Tab sis tau ntau lub xyoo los kuv tsis pom nws tuaj li lawm. Ces thaum neb tuaj daim teb tid kuv thiaj li pom neb ob tug ntxhais. Kuv tuaj mus saib seb yog leej twg no. Thaum kuv tuaj pom, ces kuv txawm cia li nyiam neb tus ntxhais. Kuv thiaj li tau nrog nws tham ua nkauj ua nraug. Twb vim yog kuv tsis txawj ua es kuv thiaj li ua tau rau neb tus ntxhais muaj kev ceeb kev ntshai, nrog rau nej ib tsoom niam txiv muaj kev txaj muag lawm. Thov nej tsis txhob ua li cas rau kuv, kuv yeej hlub neb tus ntxhais heev li. Txawm yog neb tsis pub yuav kuv los neb tus ntxhais twb muaj kuv me nyuam lawm, ces nws yeej yuav tsis nrog neb nyob lawm thiab. Es thov cia wb sib yuav. Txawm yog neb yuav ua neeb quas ua neeb kho npaum li cas los kuv twb paub tag lawm. Es kuv yeej yuav kom tau neb tus ntxhais xwb. Koj niam, cas los neeg laus tsav tas li no, wb txawm yuav muaj ib tus ntxhais quaj rau dab rau ntxoog tiag tiag li los? Neb sib hlub sib ntshaw ua luaj, neb ua nkauj ua nraug los txog tam no neb sib tau lawm, neb yeej meem sib hlub mus. Neb tsis txhob ua kom peb lub zej lub zos tej neeg dhau kev mus liaj mus teb muaj kev ceeb kev ntshai. Neb pov hwm peb lub zej lub zos tej neeg dhau kev mus liaj mus teb kom noj qab nyob zoo xwb.